Mu by'ukuri, ubwa mbere nagomba babwire yuko gutanga imihoho nuko mwe mwamenyeye yuko umuntu ateza gukora iki umushinga amateka ari ikintu nyene gizene. Imyaka 20, je maze imyaka 20 mu nama nshinga amateka. 2005 naratowe, 2005 ninatowe, ca ndavamwo, je nguma mvamwo, nca nja Imakamba kubabura amatari, mugabo barangarukana igihe kubera uwari yasubiriye nawe yari yajanye nawe kwa Rajabu atera akajagari, bati: "Garuka, ikibanza cawe nico giteye akajagari." Ndagaruka mu 2010, naratowe, ndaba umukenguzamateka. 15 ndatorwa mba umukuru w'inama nkenguzamateka. 20 ndatorwa ku nkenguzamateka. None nije jenyine mu gihugu? Reka ndababaze, nije ndi umwe, nta bandi? Abantu ntibakura. Je nico nama ndiko ndavugira abantu. None uzokomira ko nka babandi bakorora inkonda kubera ubusaza? Ibyo je nabivuze kuva kera. Kirazira yuko umuntu aguma ahantu yigira ko ari we wenyene, yigira ko ari we wenyene. Oya, turi bandera gakura. Hariho abantu benshi bariko barakura, hari imbonerakure ziba abagabo, zitere zigakura, ibishwi vy'inkora biza ko imbonerakure tuze turabibisa, kubera ko umutima tutokuza no mu bandi bose. Je ndazi yuko twigeze kwiga, mbega mu mugambi CNDD-FDD ni bande bazotanga kubisa abandi? Ico cari yizwe. Ega rya vyinshi ntibabwira, harya higwa ibintu vyinshi. Mbega mu mugambi CNDD-FDD ninde azotanga kubisa abandi? Kuko twarabonye ama systèmes yandi hirya no hino, usanga umuntu ku myaka 90 aguma yumiye ko ntakimenya bari kw'isi. Umuntu afite imyaka 60 ntamumenya kubera yakuze. Urumva, ugasanga wewe ufite imyaka 60 mwita umwana, kubera nawe ufite 90 ukabona ko atacashoboye, nawe yashaje uwo 60. Urumva rero ni ukuzana umuco mushasha, abantu bakaza barava mu bintu bagakora ibindi. Jewe rero mvuze nti: "Ebana, jewe none jewe gutonda mbere, je ndafise abantu ngaha abaza baramira ngo wakiriye mu nama." Ndavuga: "Inama iyihe, ko jewe ntatanze inama uwo munsi?" Ngo muri sena. Ebana, ivyo bintu vyanyu rero, wumva bakaguma banyibutsa ngo nje mu nama muri sena. Nkavuga: "None iyo nama nayo narinzi?" Urumva, ntumva yuko uba wamaze kuja mu yindi monde, utibuka n'inama ya sena. Nicyo gituma navuze ni nk'ibi bintu vyo kuba tutonda iminsi yose mu nama nkenguzamateka. Twe turafise, je nari mfise uwunsubirira Gadi ni yukuri, yabaye buramatari, yahora mukenguzamateka, ni umuntu nyene dynamique nyene, abishoboye nyene. Akicara, je nicaye amasaha 5, je nca numva merewe nabi kubera ukuguru. None kubera iki nza naja mu bintu vyo kwicara ahantu amasaha 12? Hariho abantu bagishoboye kuja kwicara ahantu ngaho mu nama nkenguzamateka, baricara amategeko kuva saa 3 gushika saa 4 y'ijoro. Hariho abantu babishoboye, muga ndi kuri iyo, je ntavyo nshoboye. Muga kandi ikindi naco nobamenyesha, jewe uko meze gupanga akarere, je igikorwa ukimpaye ndagikora gushika ku munota wa nyuma. Ico kimenye, umbwiye igikorwa ati ndi kuri iyo, niyo ndagihaye, ndagikora n'umutima wanje wose n'ubwenge gushika ku munota wa nyuma. Nimba rero kuva mu kwezi kw'icenda, muzobaze no mu nama nkenguzamateka, sinabwite, nagiyeho kabiri gusa. Nkavuga: "None ko niko ndakorogana, kubera iki ntambikiza?" Naho hasigaye amezi 4, hari hasigaye 4 gushika mu kwa mbere, 4 canke 5, jewe amezi 4 ndayamakisimiza mu gukora, kuko sindi hariya kugira mbeho. Mu nama nkenguzamateka ntujyayo ugira ubeho, oya, ni kugira ufashe. Niho turiko urafasha bagira inama gabura ndi kuri yarihe sihari. Kubera iki tutoja mu bintu vyo kubona kure, ntituje mu tuntu duto duto ngo reka na hariya ngo bazoce bampemba? No umva rero, ni nimwe n'ivyo, nta birimo. None ko mubibajije ubu? Mu 2021 sinatanze imihoho yiga, naravuye mu 2021, ndavuga nti: "Bana, jewe ko ngiye hoho muri CNDD-FDD kuba umunyamabanga mukuru, ibi bintu nta gutambikiza, ntavyo noshobora." Nashiranga imihoho kandi haje Gadi nyene, sivyo? No ujya Gadi ni yuko niwe yaje yari buramatari w'intara y'Amakamba ico gihe. Urumva rero ni birasaba umwe wese kumenya igikorwa uri kurakora. Naho basigaye iminsi 5, vuga uti: "Nzokora iminsi 5 ndagishikane." Hama bavuze bati: "Jya impande," ugende wakoze 100%, pana gusondeka abantu. Hari abantu bavuga ngo batonze ku kazi, ugasanga bari kuri WhatsApp gusa umwanya wose. Bijya je birambabaza. Bakiguha akantu, gakore n'umutima wawe wose, kuva mu gitondo no mwijoro urota ivyo nyene.